Busnesa. Fi, Dyma Edwards, fi'n busnesa mewn 2 fusnes newydd yng Ngheredigion. Efallai nad yw Cymru ar y cyfan yn enwog am ei entrepreneuriaid, ond mae merched bronant yng Ngheredigion yn wahanol. Mae 2 o aelodau merched y Wawr y pentre wedi lansio busnesau yn y blynyddoedd diwethaf. Sy'n yw busnes Petra Taylor, a enwyd ar ôl lliw cur teulu, a oedd hefyd yn hoff iawn o fysgedi sy'n. A Botymau Del yw busnes Rhiannon Lloyd Williams, a enwyd ar ôl Delyth, ei merch, gan chwarae hefyd wrth gwrs ar ystyr y gair Del. Pan anwyd plentyn cyntaf Petra, roedd yn synnu a rhyfeddu at gymaint o bethau ychyfu oedd yn gynwysiedig mewn hylifau croen babanod. Dyma wedyn edrych ar gynnyrch mwy naturiol, a chanfod ei bod yn hynod ddrud. Edryches ar y cynwysion a meddwl, dwi'n gwybod beth yw'r hynna, allai I wneud hynny fy hunan ar gyfer y babi, meddai Petra. Bu tipyn o waith ymchwil wedyn, a'r gegin y bryd hynny yn aroglu'n hyfryd. Ar ôl canfod beth yn union oedd yn gweithio, a gweld pa mor effeithiol oedd y cynnyrch, y cam naturiol nesaf oedd penderfynu ei werthu. I wneud hynny wrth gwrs roedd pob math o anghenion. Tystysgrif diogelwch ar gyfer y cynnyrch, canfod tiniau ar gyfer y pecynnu, dylunio'r label, I brawd yng nghyfriaeth wnaeth hynny, a chanfod argraffydd lleol I gynhyrchu'r dyluniad. Bellach, mae'n cynhyrchu halwynau bath salts, hufen lleithio, moisturisers, balm gwefus a diar-oglydd. O gadarnhau gyda Petra taw deodorant yw hwn yn hytrach rhag antiperspirant, mae'n dweud yn bert mae'n iach eich chwysu, ac ychwanega bod nifer a oedd yn amheus a fyddent yn medru byw gyda hynny wedi ei hargyhoeddi o roi cynnig arno. Naturiol, organig, gonest. Dyna arwyddo'r cwmni sy'n ac mwyn amlwg yn dwyn llwyddiant. Un o'r pethau gorau am sefydlu busnes yn ôl Petra sy'n gynnyrthwydd dysgu yw medru gweithio amgylch gofynion teulu. Mae ei phlentyn ieuengaf newydd ddechrau yn y cylch meithrin, a gobaith y fam I 3 blant bach yw cael amser nawr I ehangu ei chynyrch. Cafodd gryn lwyddiant yn ystod y Steddfod Tregaron llynedd, a hithau a'i fflastrwr o wr, sy'n, yn gweithio fel lladd nadredd I ateb y galw. Mae'n gwerthu mewn ffeiriau a marchnadoedd Nadolig, mewn nifer o siopau yng Ngheredigion a thrwy siop online Etsy o dan yr enw sy'n. Neu medrwch gysylltu â hi ar yr e-bost. Ar e-bost yw petra.synsir@outlook.com. Mae Rhiannon, perchenog Botymau Del, yn wraig brysur hefyd. Mae'n gweithio I gwmni golwg cyf yn Llambed 4 diwrnod yr wythnos fel swyddog cyllid, ac mae ganddi 4 o blant, gyda 2 ohonynt yn dal I fyw gatre. Ond ar ôl swper bydd yn canfod lle tawel mwyn gweithio ar ei chrefftau. Cynhyrchu rhywbeth ar gyfer y teulu oedd y man cychwyn I ddihithau hefyd. Yn 2015 roedd ei mam yn dathlu ei 5 blwydd yn 80 oed, ac aeth Rhiannon ati I greu llun o fotymau I nodi'r garreg filltir a'i fframio. Yn dilyn hyn creodd ambell anreg a choeden deulu. O dipyn I beth awgrymwyd y dylai fynd ati werthu ei chredigaethau, a bellach gyda'r ystod o gredigaethau yn ehangu'n gyson mae wedi creu marchnad iddi ei hun. Personoli cynnyrch ac addurniadau Cymraeg ei haith yw ei harbenigedd. Ac amrywiaeth ei chynnyrch erbyn hyn, mae'n dal I geisio sicrhau bod o leiaf 1 bwtwm ym mhob darn. Mae'r gwaith yn gyfuniad o beintio ar y bren a chreu darluniau o fewn fframau, gyda Rhiannon yn cael y wefr fwyaf o'r ola. Adeg yn Nadolig yw ei chyfnod prysuraf, a bryd hynny bydd yn mynychu ffeiriau lleol
lle mae'n amlwg wrth i bodd yn cael sgwrs a'u chysmeriad. Mae pobl yn dod nôl ata i erbyn hyn gan ddweud iddyn nhw brynu addurn llynedd nawr beth sy'n newydd leni. Mae'n ddiddorol iddi nodi taw geiriau Cymraeg mae pawb eisiau ar yr hyn a brynant, pa un ydynt yn siarad Cymraeg a'i peidio. Fe wnes i rai Saesneg un flwyddyn a werthes i ddim un. Mae pobl Saesneg eu haith yn dweud wrtha un gyson, "We're in Wales, we want this in Welsh." Mae Rhiannon yn ceisio gwneud rhywbeth newydd ac unigryw i werthu bob Nadolig. Llynedd fe werthodd addurniadau pren gyda golygfa o bryser Bethlem arnynt yn dda iawn. Ac roedd yn falch iawn o gael archeb gan un cylch meithrin am addurn carw i bob plentyn. Yn ogystal â mewn ffeiriau yng Ngheredigion, gan gynnwys ffair Nadolig hynod o ddifyr Llanecheiron, medwch brynu cynnyrch Rhiannon drwy anfon neges ati drwy ei thudalen gweplyfr, botymau del, neu e-bostio botymau del@btinternet.com.